«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Гречка. Ҡара бойҙай. Подорожание гречки. Ҡара бойҙайға хаҡ артыу. Подорожание гречки. Ҡара бойҙайға хаҡ артыу. В Башкирии гречка за месяц подорожала на 15%. Башҡортостанда ай эсендә ҡара бойҙайға хаҡ 15%-ҡа артҡан. В Башкирии гречка за месяц подорожала на 15%. Башҡортостанда ай эсендә ҡара бойҙайға хаҡ 15%-ҡа артҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».